Nyob zoo kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas, kuv los tham pem rau peb ua si, peb mloog lub loo mo qhov tshab ntev ntev. Vim li cas peb cov thaub laus nyob teb chaws Amelikas no mus ncig teb chaws, mus tham hluas nkauj nyob rau sab ub, ua cas teb chaws no twb muaj cov hluas yog yus, cas yus tsis tham mus cob rau cov tim ub ua dab tsi? Kuv xav noog nej cov laus na, poj niam nyob thoob ntiaj teb no poj niam tsis tau tag tus ntawd na. Poj niam thoob teb no tseem tshuav coob coob tus, mam nrhiav rau. Koj hnub yug tsis muaj 60 tawm xyoo, tsis muaj ib tug poj ncauj nyob teb chaws no ne, hluas yog ne. Hluas koj li 7-8 xyoo ne, 10 xyoo tej ne, tham cov no es mus tham cov dab tsi puag tim txawv teb chaws na. Cov koj cov lawv ntsia yus nyiaj na. Ua cas nej cov laus nej mus cuam lawm mas? Nej xa nyiaj mus rau cov hluas tim, nyob tim Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb, nej mus cog, nej twb nrhiav tsis tau ne. Ncim nej lub sij hawm thiab. Nej puas paub li ntawd mas? Nej cov laus tab tom cuam thiab mas. Muaj yaum no xwb los yog txhob muaj lawm na. Leej twg xav ncig ua si lub teb chaws tid yeej mus mus. Koj thiab koj tus niam tsev mus. Yog tias koj pais ib leeg, koj tus niam tsev, koj tsis khwv koj tus niam tsev, koj tus niam tsev muab lub pob qhov rooj hloov tag nrho lawm. Lawv khiav tawm lub tsev no lawm, koj los cog tsev, koj cov poj niam tub nyob twg? Lawv khiav ntawm koj tag lawm na. Ua cas cuam lawm mas thaub, nej cov thaub laus na. Tab xav tias nej nrhiav ib tug hluas hluas puag tim sab tid yoo nej lub neej na, lub neej puas tas no ho. Lawv tsis yuav nej na, lawv ntsia nej nyiaj siv na. Yog thaum ntawd yog nej ua tau ntab ntawd luag tuaj teb chaws no, nej ua tus thoj luag hla tuaj teb chaws no luag tsis tas yuav nej, vim koj yus laus lawv hluas ne, lawv tsis aus koj li na. Koj paub tias koj hnub yug laus tshaj lawv, lawv hnub yug hluas tshaj koj. Lawv tsis yuav koj, koj ua ntau ces lawv hu cuaj ib ib rau koj thiab. Koj mus nyob qhov taub ces tuaj tso rau koj. Koj poj niam li twb tsis yuav koj ne. Ua zoo saib mas yog, cov laus ua zoo saib mas. Peb cov poj thaub laus, yog cov poj niam laus laus nyob thoob teb no coob kawg tiag. Tus muaj single xiam los yeej muaj, tus ua poj ncauj los yeej muaj na. Es tham txog tim no, tab mus tham txog tid. Txog tid nws tsis yog koj tus hlub tiag tiag na, lawv ntsia koj nyiaj los mos mos, cov muaj txiv los muaj. Tus niag pog laus tshaj yus nyiam thiab, yus mus tham cov laus tshaj yus nyiam yus puas tu siab mas. Txhob vam vam na, txhob vam vam thiab ua kev zoo siab lawm. Nej mus txog tid los ob niam txiv mus ncig teb chaws xwb. Nej mus txog tid, ob niam txiv sib sib lub teb chaws no, nej mus txog tid, ib txhob muaj lus heev thiab, nej muaj lus heev ces tam ntawd ua nej meem tuaj ces tus niam los mus tus niam, tus txiv mus tus txiv, ob leeg sib muaj kev chim ntawd. Txog sab puag tim ua Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb, cog Rov qab txog vaj txog tsev ua lub neej puas tag ne, ua lub neej nchuav tag. Thaum ntawd me nyuam mob qhov twg? Cug thiab mas yog. Nej cov laus nej tsum tau cug lawm, nej tsis cug tom ntej no ces peb haiv Hmoob tseem tsawg tshaj no thiab na. Peb cov Hmoob no tam sim no luag mus yuav, mus yuav Mev, mus yuav Khib Dub, mus yuav lawm neeg haiv neeg Mes Kas ne. Txhob cuam cuam mas cov laus, tau cov mos mos xwb lawv dag nej nyiaj siv xwb. Nej tsis muaj hlwb me ntsis, zoo nkauj mus twg los yeej tsis yoo mus li yus tus nyob hauv tsev lawm, siab uv siab ntev me ntsis. Lawv chim tag hnub no los tag kis nws muaj kev zoo siab, pawg ncaug los nws muaj kev loov siab. Peb cov thaub laus nyob teb chaws no, cov hluas hluas nyob tab sis zoo nkauj mus twg los kav liam, peb tsis quav ntsej, peb tsis hais tsis tau lawv. Pob ces tus niag neeg laus li yus tsw ntshiab, lawv cov hluas tseg qab mus ntawd luag cov nyiam yus, luag ncaws nyiaj siv xwb, txog thaum kawg koj mus to tau luag tuaj ces koj ua tus thawj luag tuaj teb chaws no thiab ne, luag tsis tas yuav yus ne. Peb muaj cov laus ntawd mus yuav cov hluas hluas tim ub tuaj muaj muaj neb meem lawm. Koj tsis hwm kuv, kuv tsis hwm koj ces thaum ntawd ces yuav muaj sib ntaus sib ncig, sib phom. Txog thaum kawg ne, koj ua luag ne, luag coj koj mus rau tim thiab. Ntse txaus me ntsis na, cov laus, kuv los ib yam thiab, tsis hais leej twg, qhuab ntuas rau cov laus nyob tej tom no, kom txhob vwm vwm rau cov hluas nkauj nyob sab ub tid. Lub qhov ncauj neeg los hais xwb tiam sis mas txhob ua. Rooj teb no koj twb tuaj nyob lub teb chaws no ntev 40 xyoo na, koj tsum paub lub teb chaws no yoo tshaj. Koj twb ncaim sab tid los, lawv cov hluas hluas ncaim 40 xyoo, lawv cov niam lawv cov txiv lawv cov tej ntxhais tias koj hlob tuaj xwb. Yog koj nyob teb chaws no mas koj mus tham cov muaj 13 xyoos 12 xyoos li koj mag mus kaw nkuaj kiag ntawd, 20 xyoo na, tseem faj na. Qhuab ntuas nej cov laus li no xwb mas, tseg coj niag kev ntawd, tau noj ces noj, tau hnav ces hnav, tau haus ces haus xwb. Nyob twj ywm, koj cov nyiaj no koj mus khwv khwv nyiaj tau puas tsawg xyoo no, ib xyoos no koj twb tsis tau ntau npaum ntawd lawm. Koj lub tsev koj twb luag them tsis tau na, koj lub tsheb koj twb luag them tsis tau thiab na. Mas hais li no rau koj, rau nej cov laus, kuv cais rau koj leej twg, tag nrho cov laus nyob teb chaws Amelikas no txhob vwm vwm cov hluas nkauj hluas hluas nyob sab tid tsis yoo dab tsi. Lawv tseem yog peb lub noob thiab, lawv nyuam qhuav xyaum. Tham li no rau nej xwb, sib ntsib dua.